dechrau neu chwarae'r gân I ddechrau. Yn bore da bawb ohonoch chi. Gobeithio bod chi gyd yn cadw'n rhyfeddol ac yn rhesymol o dda felly gweithaf pob dim sydd yn mynd ymlaen o'n cwmpas ni. Mae gennym ni le I ddiolch a lle I lawenhau y bore yma bod ni'n cael dod at ein gilydd fel hyn o gwmpas oedfa o fawl a'n gwasanaeth ni ar gyfer yr ofalaeth bore yma. Ac mi fyddwn ni'n canolbwyntio yn y man ar yr un mae'r Doethion yn mynd I weld gan I bod ti wedi bod yn wyl yr ystwyll dydd Mercher diwethaf yma. Da ni yng nghyfnod yr ystwyll os ydych chi yn bobl sydd yn dilyn y calendar eglwysig felly. Ac mae'r wyl yna yn para ymlaen tan y grawys mewn gwirionedd. Ond dowch I ni gael gair bach o weddi wrth I ni gyflwyno'n hunain ac wrth I ni ddod fel hyn o gwmpas y gair. O Dduw ein tad, dyn ni'n diolch I ti bore yma medru cyflwyno'n hunain I chdi a medru dod fel hyn at yn gilydd rwsyd ar y we a chyfarch yn gilydd a phobl yn dweud bore da ag ati wrth ei gilydd. Ac o Dduw ein tad, dyn ni'n diolch I ti am yn cymdeithas ni yno ti. Dyn ni'n cyflwyno'n hunain yn bod ni wedi'n cyfyngu fel hyn i'n cartrefi. A dyn ni'n cyflwyno'n hunain I chdi gan wybod dy fod ti yn gyda ni ym mhob man. Dy fod ti yn arwain o'n blaenau ni. Dy fod ti'n datguddio dy hun I ni yn Iesu Grist dy fab. Helpa ni weld o bore yma. Helpa ni I sylwi arno fo. A helpa ni I adnabod ef ac i'w geisio ef ac I holi'r un cwestiwn a'r Doethion yna. Ple mae'r hwnna aned I fod yn Brenin yr Iddewon. O Dduw ein tad, arwain ni trwy dy ysbryd, cynhesa'n calonau ni, a dyrau ni dy ddyfal barhad hefyd. Am yn bod ni'n gofyn y cyfan yn denw di arglwydd Iesu. Amen. Amen. Yn gweld eich bod chi yn y fan yna wedi bod yn cyfarch eich gilydd ac yn dweud bore da a nan yn rhannu watch party ac ati hefyd.
Wel, fe ddaeth y Doethion ac anrhegion i'r arglwydd Iesu ac i'r teulu sanctaidd. Offrymasant iddo anrhegion aur, athys a myr, pethau digon anghyffredin mewn gwirionedd. Dwi'm yn gwybod faint ohonoch chi gafodd aur neu thys neu fyr y Nadolig yma. Falle mewn rhyw ganhwyllau neu falle bod yna rhyw dwtsh bach o aur ar ambell i beth ar y addurniadau Nadolig o bosib. Ond dyma'r anrhegion, ac anrhegion i un arbennig ydenog mi welwn ni. I harwydd y card nhw efallai yn y man. Chi'n cofio fi'n rhannu'r cartŵn yma ychydig yn ôl ar ôl y Nadolig. Cofia, meddai un gwr doeth wrth un arall, os bydd rhywun yn gofyn, rydyn ni gyd o'r un tŷ wedi dod efo'i gilydd ac yn ffurfio'r un aelwyd felly. Fel ydyn ni'n cael yn galw i bod yn ddoeth ac i gadw yn saff yn y dyddiau yma o berigl mewn gwirionedd, ac perigl gwirioneddol o'n cwmpas ni oherwydd amrywiad ar y feirws a'r niferoedd sydd yn cynyddu o'n cwmpas ni'n enwedig yn Sir y Fflint ar hyn o bryd. Ond maen nhw'n dod at y tŷ a oedden ni'n sylwi ar lun fel hyn hefyd. Dwi'n ni'n ma welwch chi dop drws yn y fan yna. Ond te, yn debyg mae ar yr ystwyll i bod ti'n arfer mewn rhai gwledydd. Dyma ddrws o'r Almaen i roi mewn sialc ar dop y drws yr llythrennau ec ac M a B hefyd. Ac mae rhywun wedi rhoi yr flwyddyn a'r llythrennau yna, ec ac M a B ar wyl yr ystwyll. I olygu, yr hyn maen nhw'n meddwl oedd enwer gwir doeth, be oedd enw dwch? Caspar, Melchior a Beltesasar, neu Belsasar, ia. Ac hefyd i ddymuno bendith ar y tŷ oherwydd yn y Lladin mae'r geiriau yn darllen petai ni'n gallu gweld nhw ar y gwylod yn y fan yna. Christus mansionem benedictus. Christ bendithia'r tŷ hwn. Ac mae'n siŵr yn bod ni yn dymuno ac yn gweddio bendith ar bob aelwyd, yr Doethion o'r un aelwyd yn y cartŵn, ond ar bob aelwyd heddiw yma ac yn ystod y cyfnod yma hefyd. Bendith a diogelwch i ni i gyd. Ond yn Salm 72, y mae y salmydd yn sôn am y brenin yma sydd i ddod yn Israel ac y bydde Brenhinoedd y ddaear yn plygu ger i frono rhyw ddydd. Ac yn sôn am ei lywodraeth o. Nawn ni ddarllen yr ychydig adnodau yna hefo'n gilydd. Bydde iddo lywodraethu o fôr i fôr ac o'r Ewfrates hyd derfynau'r ddaear. Bydde i'w wrthwynebwyr blygu o'i flaen ac i'w elynion lyfur llwch. Bydde i Frenhinoedd Tarsus a'r ynysoedd ddod ag anrhegion iddo, ac i Frenhinoedd Sheba a Seba gyflwyno ei teyrnged. Bydde i'r holl Frenhinoedd ymostwng o'i flaen, ac i'r holl genhedloedd ei wasanaethu. Dyna fwriad Duw ar gyfer y brenin oedd i ddod i fod yn frenin yr holl fyd. Nid yn unig yn frenin yr Iddewon, ond yn frenin yr holl fyd. Ac mae'r Doethion yn dod o'r dwyrain, y cyntaf oll yn ôl Mathew, o'r tu allan i Israel, i fod yn dod mwyn addoli ac mwyn ceisio yr un aned i fod yn frenin yr Iddewon, yn dangos y ffaith yna bod hwn yn fwy na dim ond y brenin yr Iddewon, bod hynny y Meseia hir ddisgwyliedig
roedden nhw wedi bod yn crefu amdano fo ers cenedlaethau lawer, bod o'n dod i'w plith nhw. Yn ogystal â bod yn hynny, y mae o'n frenin i'r holl fyd hefyd. Ond te ddarllenau'r ychydig adnodau yma sydd yn sôn am y Doethion yn dod o'r dwyrain i'w gael o'r ail benod o'r Efengyl yn ôl Mathew ac yn y Beibl Cymraeg newydd diwygiedig. Wedi Iesu gael ei eni ym Methlem, Juda, yn ddyddiau'r Brenin Herod, daeth syryddion o'r dwyrain i Jerusalem a holi, ble mae'r hwn a anwyd yn frenin yr Iddewon, oherwydd gwelsom ei seren ef ar ei chyfodiad a deithom i'w addoli. A phan glywodd y Brenin Herod hyn, cythryddwyd ef a Jerusalem i gyd gydag ef, galwodd ynghyd yr holl brif offeiriaid ac ysgrifenyddion y bobl a holi ganddynt, ble roedd y Meseia i gael ei eni. Ei hateb oedd y Methlem Juda, oherwydd felly'r ysgrifennwyd gan y proffwyd a thithau Bethlem yng ngwlad Juda, nid y lleiaf wyt ti o lawer ymysg tywysogion Juda. Canis ohono ti y daw allan ar weinydd a fydd yn ddigael ar fy mhobol Israel. Yna, galwodd Herod y syryddion yn ddirgel ato, a holodd hwyn fanwl, pa bryd yr oedd y seren wedi ymddangos. Anfonodd hwy Bethlem gan ddweud, ewch a chwiliwch yn fanwl am y plentyn, a phan fyddwch wedi dod o hyd iddo, rhowch wybod i mi, mwyn i minnau hefyd fynd a'i addoli. Wedi gwrando ar y brenin eithant ar ei taith, a dyma'r seren a welsent ar ei chyfodiad yn mynd o'i blaen, hyd nes iddi ddod ac aros uwch lawr man lle roedd y plentyn. A phan welsant y seren, y roeddent yn llawen dros ben. Daethant i'r tŷ, a gweld y plentyn gyda Mair ei fam, syrthiasant i lawr a'i addoli, ac wedi agor ei trysorau, o ffrymasont iddo, anrhegion, aur, a thys, a myr. Yn ar ôl cael ei rhybuddio mewn breuddwyd i beidio dychwelyd at Herod, eithant yn ôl i'w gwlad ar hyd ffordd arall. A byddai bendith Duw ar y darllen yna a'r gwrando o'i air sanctaidd. Doethion yn dod ganwyd Iesu yn nyddiau Herod ac yn dod naturiol rwsyd yn dilyn y seren yna'r ffenomen yn rhyfeddol yna i Jerusalem i gochwyn ac i wlad yr Iddewon. Yr oedden nhw'n gwybod efallai am y dyhead yma oedd ymhlith yr Iddewon am frenin i reoli ac i'w gwared nhw. Felly yn Meseia yn uniog Duw i ddod i'w plith nhw. Maen nhw'n dod i geisio hwnnw. Pa le y mae'r hwn a anwyd i fod yn brenin yr Iddewon. Maen nhw'n dod ac anrhegion hefo nhw. Ac efallai bod chi'n gweld ni chydig bach yn hwyr yn sôn am y Doethion, mae bod o'n perthyn i stori'r Nadolig. Ond mae'r ystwyll yn dod wedi'r Nadolig, a mae'r plentyn wedi tyfu bellach hyd at ddyflwydd oed erbyn i'r Doethion dod o hyd i'r plentyn Iesu, ac i'r seren datguddio yr union fan yr oedd y teulu a'r plentyn a'i fam yn byw mewn tŷ bellach. Y Bethlehem bod yn carolen ni yn dal i sôn amdano fo pan mae'r Doethion yn dod yn yr gwellt a'r gwair ag ati. Ond bellach mewn tŷ wedi setlo lawr yn y Bethlehem. Yn dod i'r lle bychan hwnnw, oherwydd bod nhw wedi'w cyfeirio i'r fan honno gan gair proffwydol a chan y goleuni arbennig yma maen nhw wedi bod yn dilyn o'i gwlad eu hunain. Rhywbeth yr oedden nhw'n i ddeall oedd y ser. Maen nhw'n deall sut yr oedden nhw yn codi, sut yr oedden nhw'n symud trwy'r awyr, pa rai oedd yn dod pryd, pa rai oedd pa rai. Ac maen nhw'n deall bod yna seren newydd gwahanol
sydd yn ei harwain nhw, ac mae Duw yn defnyddio hynny mewn ffordd ryfeddol i arwain y bobl yma na wydden nhw ddim am ffydd pobl Israel lawer felly, ond i bai efallai bod yna rhywbeth yn aros o gyfnod Daniel yn Mabilon a'r genedl yn y fan honno. Roedden nhw'n dod o'r dwyrain unau o blith, y Caldeiaid, neu'r Babiloniaid, neu'r Persiaid, neu'r Mediaid, yn dod i wlad yr Iddewon ac yn dilyn y seren yma. Ac yn meddwl yn y cyfnod yma sy'n dilyn wythnos reit gythryblus, ledled ddaear, deud y gwir, oherwydd y pandemig rydyn ni ynddo fo. A'r cynnwr sydd yn ymplith ni, oherwydd yr ofn sydd ynom ni yn sgil yr feirws yma. Ond y cynnwrf hefyd oedd yn America, a meddwl, fel y mae, y gair yma'n sôn am y ddinas i gyd. Herod yn cael ei gynhyrfu a'r ddinas gydag ef. A dyn ni yn meddwl am etifeddion Herod mewn gwirionedd heddiw. Dio ddim yn ormod i ni ddweud hynny, Brenhinoedd y ddaear. Ac fel maen nhw'n ceisio dal gafel mewn grym, rhai ohonyn nhw, trwy ddilliau amheus a threisgar. Ac fel y mae yn harweinyddion ni, a pwy sydd yn harwain ni, yn bwysig eithriadol mewn gwirionedd. Pa raid yn ni dewis i'n harwain ni? Weithiau does gennym ni ddim dewis fel mewn llawer o wledydd yn Affrica. Lle mae'n unbeniaid yn gosod eu hunain mewn rhai gwledydd, fel y ceisiodd ar lywydd America hyd yn oed, arwain cw mwyn cadw ei hun mewn grym yn y fan honno. Allen ni wythnos yn ôl ddim fod wedi dychmygu bydde'r fath beth wedi digwydd. Ond mae o'n yn hatgoffa ni yn dydi. Fel ddigwyddodd yn Washington DC o bob man, ac ar Capitol Hill ac yn hy y cynrychiolwyr yno. Fel y cafodd y ddinas yna ei chynhyrfu, oherwydd bod yr arweinydd wedi ei gynhyrfu. Ac mae'n bwysig eithriadol pwy ydy yn harweinwyr ni, bod nhw'n hefyd yn wir doeth, yn arwain yn doeth, yn deud y gwir, yn ceisio lles i pobl a'i teyrnas bob amser. Be bynnag fod teitl i swyddi nhw, arlwyddion, brenhinoedd, prif weinidogion ac ati. Bwysig eithriadol i bod nhw'n ceisio lles i pobl. A bod ni'na hefyd felly, newedig yn y cyfnod yma, fel bob amser, yn cofio am yn harweinyddion, yn gweddio trostyn nhw, yn ei dal nhw hefyd i gyfri, yn gwylio be maen nhw yn ei wneud, ac yn cofio ac yn cymharu gyda'r arweiniad yn un i gael yn Efengil ein Harglwydd Iesu Grist, sydd yn arweinydd gwylaidd, yn arweinydd llawn cariad a gofal am ei bobl, a'i iau ef yn ysgan, yn ostyngedig o galon. Felly, wrth feddwl am hynny, dyn ni'n dod ac yn meddwl am yr ymateb yma'r newyddion yma, bod Brenin newydd wedi eni, Brenin yr Iddewon wedi ei eni yng ngwlad yr Iddewon. Meddwl am y Doethion yn dod, meddwl am yr anrhegion yma nhw yn ei cynnig, aur a thys amur. Medde Origen, un o'r tadau eglwysig o'r canrifoedd cyntaf, yn dweud fod
aur yn cael ei gyflwyno fel i frenin. Myr fel i un sydd ddynol, a thys fel i dduw. Yr oedd y tri peth yna. Byddech chi ddim yn ei gyflwyno nhw i faban neu blentyn cyffredin. Ond roedd y Doethion yn gwybod bod hwn yn rhywun arbennig, ac yn frenin hir ddisgwyliedig i fod ar yr Iddewon. Ac mae'n hwthau hefyd yn dod yn bobl grefyddol eu hunain. Falle bod nhw'n dilyn un Duw ac yn credu felly mewn un Duw, yn dod â chynnig i addoliad i hwn ac yn plygu ger ei bron o ac yn offrymu yr anrhegion yma. Oedd yn cael ei defnyddio yn y deml, mi roedd y deml yn llawn aur mwyn gwneud y pethau yno yn arbennig. Yr oedd y thys yn cael ei losgi yno yn arwydd o'r aberth oedd yn mynd i fyny at Dduw. Yr oedd y myr yn cael ei deunellu hyd gwahanol bethau mwyn i sancteiddio nhw. A dyma yr un sydd felly yn frenin arbennig, yn anrhegion i frenin arbennig, yn un sydd yn dynol wedi wenu i farw ac yn mynd i gael ei eneinio rhyw ddydd gyda yr enaint yna sydd wedi wneud, byddai'n cael ei wneud o fyr ac aloes, bwysi lawer ohono fo yn eneinio ei gorff, ond mae o'n codi y cyfan oherwydd mae Duw ydi o. A'r un sydd yn fel offeiriad ar yn rhannu, yn aberthu yr hodd eithaf i Dduw, yn aberthu ef ei hun dros yn pechodau ninau. Brenin yr Iddewon ydy hwn yn wir, yr un sydd yn dod yn brenin i'r holl ddaear. Rwan te, da ni'n sylwi felly, yn sylwi ar ymateb Herod iddo fo, yn gweld y bygythiad yna, gweld y bygythiad i'w safle ac i'w awdurdod a'i statws o'i hun, ac fel y cynhyrfwyd y ddinas. Oherwydd bod Herod hefyd wedi i'w gynhyrfu. Toedd Jerusalem, druan roedden nhw wedi arfer efo'r hen brenin yma, oedd yn greulon ac yn gwbl ddigaredd. Ac fe wydden nhw os oedd o'n flin ac os oedd o wedi i'w gynhyrfu. Be wydden nhw fydde'n digwydd, be fydde fo'n ei wneud eto. Ac mae be nath o yn gwbl anfyddiol wrth gwrs fel llawer iawn o bethau eraill wnaeth o. Yn gyrru yr milwyr i Bethlehem yn y man, pan mae'r Doethion, pan ydyn nhw yn dod yn ôl ato fo, mwyn dweud wrtho fo'n union lle roedd y plentyn i'w gael mwyn iddo fo ynta i gael mynd a'i addoli ef. Mae o'n yn anfon y milwyr yna i ladd pob plentyn o dan ddyflwydd oed, oherwydd bod o wedi cyfrifo, mae dyna pryd welodd y Doethion yr seren yma, i seren ef yn codi. Felly dyna di ymateb Herod, yr un sydd wedi codi teml i'r Iddewon yn Israel, un oedd yn adeiladwr yn gallu gwneud pethau mawr, ond oedd yn hynod o greulon. Ac na alle fo weld a ddoli neb mewn gwirionedd, ond i statws ef ei hun. Ac yna mae gennon ni ymateb yr arweinwyr crefyddol yn Israel, y Sanhedrin yna sydd yn cael ei galw at ei gilydd. Y pobl oedd yn rhywun, yr offeiriad, y prif offeiriad, arweinwyr y bobl. Pobl oedd yn gwybod i sgrythyr, yn gwybod am yr addewidion yma, yn gwybod be oedd y proffwydi wedi addo, yn gwybod be oedd yn cael ei ddeud yn hanes y genedl am Bethlem a dinas Dafydd ac ati. Ac yma nhw'n ateb yn syth, wrth gwrs, i'r cwestiwn yna. Ple mae o'n mynd i gael ei eni? Ple mae'r brenin yma mynd i gael ei eni? Bethlem, medden nhw. Wrth gwrs, mae'n deud felly. Micha yn un lle,
ail Samuel, lle arall, sôn am Bethlehem. Wrth gwrs, Bethlehem yn cael ei eni. Mae'r beth yn cael ei ragddweud. Ond beth sydd yn drist am eu ymateb nhw, mewn gwirionedd, ydy bod yn ymateb difater. Fel yr oedd ymateb Herod yn ymateb cynhyrfus felly. Ac oedd yn ymateb ac yn gofyn, wel, pwy ydy hwn i ddod i'n herio fi? Mae ymateb crefyddwyr, mae'n ymateb, ddim yn ymateb o gwbl mewn gwirionedd. Dydyn nhw ddim yn gwirioni wrth glywed. Dydyn nhw ddim yn llawenychu gyda llawenydd mawr dros ben, fel y mae'r hen gyfieithiad yn ei nodi ydy ymateb y Doethion. A maen nhw'n ddifater. A boed i'n un gael yn gwared rhag bod yn ddifater yn ymateb i'r newyddion da am yr arglwydd Iesu Grist yn ei gyhoeddi yn yn plith ni. Mae dyna'r ymateb gweithaf mewn gwirionedd, yr ymateb llugoer yna. Y mae Brenin y Brenhinoedd yn sôn amdano fo yn llyfr y datguddiad, pan mae Laodicea yn cael ei disgrifio, yr eglwys yn y man honno, fel un sydd yn ymateb yn llugoer, un sydd wedi oeri yn ei chariad tuag ato fo, tuag at yr arglwydd. Ac y bydd o yn y man yn ei poeri nhw allan o'i geg oherwydd bod ei ymateb nhw mor llugoer. Na fydded yn ymateb ni yr arglwydd Iesu mor llugoer. Roedden nhw'n gwybod y geiriau, ond doedden nhw ddim isio, a doedden nhw ddim am adnabod y gair chadel gwenallt. Ac maen nhw'n methu y foment. Dyn ni'n isio methu'r foment, methu be mae Duw yn ei wneud yn yn plith ni. Falle bod ni'n debyg i Herod ac yn meddwl pwy sydd yn myherio i? Pwy sydd yn pwyntio bys ata fi? Pwy sydd yn mynd i dynnu pethau o ddaearna fi? Neu falle bod ni fel yr rhain yn methu'r foment yn llwyr ac yn ddifater yn yr hyn yma yr arglwydd yn ei wneud o'n cwmpas ni. Mae hyn yn dod â ni wrth gwrs at ymateb y Doethion yma. Yna eiddgarwch i weld gan rhai digon annisgwyl, gan rhai o'r tu allan. Mae ymateb y crefyddwyr yn arwydd o'r ymateb yna mae Iesu mynd i gael ar hyd i fywyd gan grefyddwyr yn Israel a chan yr awdurdodau crefyddol yn y fan honno. Ymateb o amheuaeth ac anfri. Ac yma ymateb y Doethion wedyn, a'r sylwgarwch arbennig yma, yr eiddgarwch yma i'w geisio ef, yn arwydd o'r ymateb na gan y bobl annisgwyl, gan yr rhai sydd ar y cyrion, gan yr rhai yma Iesu yn troi yn y man yn ei plith nhw. Publicanod a phechaduriaid, casglwyr trethu, y rhai sydd yn cael ei dirmygu, y rhai sydd ddim cweit yn perthyn. Ac os oeddech chi o blith y cenedl ddynion yn Israel yna, doedd fawrobaeth i chi roeddech chi'n cael eich gosod ar wahân yn llwyr, gwahanol estri wrth gwrs, gwahanol fyrddau hyd yn oed, dim cymdeithas hefo bobl o genhedloedd eraill. Ond mae Iesu'n gwahodd y rhai ato. Gwahodd y rhai sydd yn bell i ddod ato fo'n gwahodd y rhai annisgwyl i ddod ato fo. Mwyn iddyn nhwthau hefyd gael i geisio ef brenin nef. Rwan te, falle bod ni'n meddwl, allwn ni fod debyg i Herod, debyg i'r crefyddwyr. A gobeithio yn bod ni'n gallu bod yn ogystal yn debyg i'r Doethion yma.
oherwydd dod at frenin sydd yn frenin arbennig iawn yr ydyn ni. Dod at un sydd yn gwbl anhebyg i frenhinoedd y ddaear yr ydyn ni. Ac does dim ond rhaid i ni gymharu Herod hefo'r brenin newydd yma sydd yn cael ei eni yn Israel. Pa fath o frenin ydy hwnnw? Hunanol, hunanboddhaus. A dyn ni'n dod at yr un sydd yn frenin tlawd, yr un sydd yn gwadu ei hunan, yr un sy'n aberthu ac yn ildio'i hun i ewyllus Duw yn llwyr. Herod, llwn ni ond deud i fod o'n dilyn yr un drwg a bod dylanwad yr un drwg, Satan ei hun arno fo. Gwared ni rhag drwg, medde Iesu. Mae o'n ynte pan mae o'n dod i ddechrau weinidogaeth yn gyrru'r diafol ar ffo gyda gair Duw. Mae o'n cael cynnig teyrnasoedd y ddaear i gyd ar yr adeg hynny. A mae o yn ei gwrthod nhw. A mae o'n dewis i fyddhau i Dduw a chymryd y llwybr sy'n cael ei osod o'i flaen o. Mae o'n dweud cyn i groeshoelio wrth Peilat, yn theyrnas i, nid yw o'r byd hwn. Ac mae o'n croesawu pob un ohono ni. Dio ddim yn cadw ni allan o'i deyrnas. Dio ddim yn rhoi walian a ffensys o gwmpas i deyrnas mwyn i ddiogelu fo. Ddim yn codi, dydy'r walian ddim wedi cael ei codi yn America'n llwyr na ddo. A gobeithio bydd na ddymchwel eto ar waliac mewn llawer iawn o lefydd eraill ar draws y byd hefyd, yr rhagfuriau rhwng pobl ei gilydd. Mae Iesu'n ei dymchwel nhw. Mae Iesu'n croesawu ato fo'i hun. Mae Herod yn dinistrio ac yn lladd ac yn cynhyrfu y bobl, yn teyrnasu trwy ofn. Mae Iesu yn achub a chadw, yn tangnefeddu, yn bwrw allan pob ofn gyda'i gariad ef ei hun ac yn rhannu â ni ei dangnefedd ei hun. Yn etifeddiaeth i ni. Doedd gan Herod ddim etifeddiaeth ddatle fo ddal gafel yn ddim byd. Ond y mae Iesu yn rhoi i ni dangnefedd ac yn rhoi i ni deyrnas yn etifeddiaeth ac yn gwneud i nina hefyd deyrnasu yn yr deyrnas yna. Yn gwneud nina hefyd o hil brenhinol, yn offeiriad i fod yn weithredol yn y deyrnas yma, yn rhan ni'n hunain yn ddihi. Herod yn greulon ac yn gas at rai bychain. Iesu, gwbl i'r gwrthwyneb. Gadewch i blant bychain ddyfod ata fi. A ddyfwyn a gostyngedig o galon ydw i fi. Herod yn colli'r cwbl, yn gorfod ildio'r cwbl yn y diwedd ceisio dal gafel yn ddo i gyd. Ac mae Iesu yn y diwedd, ar ôl gorchfygu ar y groes yn y paradocs ryfeddol yna, sydd yn digwydd rhoi brenin nef ar groesbren garw gyda'r arwydd yna uwch ei ben, hwn yw brenin yr Iddewon. Fel mae Anne Griffiths yn sôn am claddu'r atgyfodiad mawr yn rhoi hwn ar groes yn yr gwrthgyferbyniad rhyfeddol yma sydd yn digwydd. Mae yn y fan honno a mae o'n cyflawni i ddiben trosom ni. Yn y fan honno mae frenhiniaeth o'n cael ei chyflawni ac yn dod yn eiddo i nina. Ac mae o'n gallu dweud wrth iddo esgyn yn ôl i'r nefoedd. I fod yno eto'n cofio amdano ni
rhoddwyd i mi bob awdurdod yn y nef ac ar y ddaear, medda fo. Ac mae o'n aros hefo ni hyd diwedd yr oesoedd. A dyna nodwedd brenhiniaeth Iesu felly, ynte? Ar ddechrau Efengyl Mathew, mae o'n cael ei gyflwyno fel yr Ionawr, y Duw sydd gyda ni, wedi dod mwyn bod gyda ni. Ac ar ddiwedd Efengyl Mathew, yn yr adnodau olaf un, mae o'n dweud yn ei eiriau hun, canys rwy fi gyda chwi, hyd ddiwedd yr oesoedd. Ac mae frenhiniaeth o yn cael ei ddatblygu a'i sefydlu yn y cyfnod yna pan mae o yma ar y ddaear yn yn plith ni. Rannu hefo ni ac mae o'n teyrnasu byth bythoedd. A do'n i'm, efallai bod chi'n meddwl bod hi'n hawdd i ddod ac addoli a plygu ger bron un bychan. Plentyn bychan sydd ddim bygythiad i neb. Felly, falle dyn ni'n meddwl am y Nadolig wedi bod a mynd heibio. Addoli baban. Pa bygythiad? Pa her? Beth mae baban yn ei ofyn ohono ni? Ond fe gofiwn ni, mae y brenin yma sydd yn gorwedd yn y preseb ar y cochwyn, yn dlawd, sydd yn tyfu mewn tlodi cymharol wedyn y Methlehem. Yn y tŷ hwnnw ac yn gorfod ffoi i'r Aifft a'r Tulyn mynd ag o i'r fan honno o afael Herod. Hwn sydd yn dod yn Meseia Duw. Hwn sydd yn dod yn Frenin y Brenhinoedd. Ac yr un ydi o. Yr un sy'n cael ei eni i ddod i'n plith a'r un sydd yn teyrnasu heddiw mewn awdurdod a grym ac yn mynd i ddod i farnu'r ddaear mewn cyfiawnder. Mae Ioan yr apostol, yr un soniodd am y gair yn cael ei wneud yn gnawd, yn cael golwg ar y brenin yma, yn y nefoedd ei hun yn ei datguddiad Ioan ar ddiwedd yr Testament Newydd. Ac mae o yn disgrifio'r hyn y mae o'n ei weld yn y fan honno. Na troiais, medda fo, i weld pa lais oedd yn llefaru wrthyf, wedi troi gwelai 7 canhwyllbren aur. Ac yng nghanol canhwyllbrennau, un fel mab dyn, a'i wisg yn cyrraedd hyd ei draed a gwregys aur am ei ddwyfron. Roedd gwallt ei ben yn wyn fel gwlan, cyn wyned ar eira, a'i lygaid fel fflam dan. Roedd ei draed fel pres gloiw, fel petai wedi ei buro mewn ffwrnais, a'i lais fel sŵn llawer o ddyfroedd. Neu law dde, roedd ganddo 7 seren, ac o'i enau roedd cleddyf llym 2 finiog yn dod allan, ac roedd ei wyneb yn disgleirio fel yr haul yn ei anterth. Dyna frenin y gogoniant, yr un sydd yn heiddi holl addoliad y nef. Dyn ni'n gweld yr cymeriadau neu'r henuriaid i gyd yn y nefoedd yn bwrw eu coronau o flaen hwn yn y man, yn ymhenod 4 llyfr y datguddiad. Mae'r aur yma, mae'r ser yma, y mae o yn brenin sydd yn berchen y cyfan, yn brenin sydd yn dal y ser yn ei law. Ond y canwyllbrennau yna, a mae o ymhlith i eglwys y mae o, y rhai sydd yn goleuo trosto fo, yn gwylio troson ni ac yn gofalu'n bod ni'n para ynghyn ei fwyno, yn para i ddisgleirio ei fwyno. A bod i'n une felly, weld hwn fel y brenin sydd a phob awdurdod ganddo. I weld o nid yn unig fel baban, ond fel brenin Brenhinoedd. Fel hyn mae'n Griffiths yn ei weld o. Mae'n ei weld o mewn delweddau beibledd wel yn sefyll rhwng y myrtwydd wrth rych teilwng o'm holl fryd. A'r hosyn Saron i'w ei enw, gwyn ac wridog, teg o bryd.
Mae'n ei weld o fel mewn ni cael ei gyflwyno yn yr ysgrythyr. Llyfr Joshua sydd yn sefyll o blaid y bobl rhwng y myrtwydd. Un annwyl wedyn yn caniad Solomon sydd fel rhosyn Saron. Yn gadarn ac yn annwyl ac yn gariadus tuag ato ni. Dyma, hwn yw ein brenin ninnau. A'n ymateb ni iddo fo, fel ymateb y Doethion. Dwi wrth y modd gyda'r geiriau yn Beibl William Morgan. Llawen y chasant gyda llawenydd mawr dros ben. Nid just roedden nhw'n hapus iawn, ond llawen y chasant gyda llawenydd mawr dros ben. Dyna di ymateb y Doethion. Pan maen nhw'n gweld y seren yn sefyll, pan maen nhw'n dod o hyd i'r plentyn yma sydd yn y tŷ gyda'i fam Mair. Yr un aned i fod yn frenin yr Iddewon. Yr un yma nhw'n dod i'w addoli fel brenin y Brenhinoedd. Bydde di ni'n hefyd cael plygu ger ei fron ac wybod fod popeth oll. A does na ddim byd sydd tu allan a thu hwnt i'w gyrraedd ef. I fod o ac awdurdod dros y cwbl i gyd. A dyn ni'n cael y fraint o fod yn ddinasyddion iddo fo, o fod yn perthyn i'w deyrnas, ac o fod yn ymestyn a gwaith yna o ymestyn y deyrnas hefyd mewn i fuddod iddo. Mwyn ei enw. Amen. Rwan te. Mi glywn ni ganu emyn, ac mi awn ni'na tua Bethlehem dref hefyd yn fintau gref ac addolw nef, gyda'r llwythau, gyda'r rheiniad yn dod o blith cenhedloedd eraill. Dyn ni'n cael y fraint o ddod yn ogystal. Battery 100%. Efo, yn barod i ganu. Dyn ni'n diolch i Chloe am ganu ar yn cyfer ni eto heddiw. Wrth i ni gloi fel hyn, diolch i chi am droi mewn y bore yma, am gyfarch eich gilydd ac am ddweud bore da. Da ni'n edrych ymlaen at gael eich gweld chi eto, unai wrth fynd am dro neu wrth i ni gael edrych ymlaen at fod efo'n gilydd yn yr un man eto. Dwch i ni weddio i gloi, cyflwyno'n hunain a'n cartrefi, pawb sy'n annwyl i ni
i ofal Brenin y Brenhinoedd. Dduw ein tad, yn ni'n diolch i ti eto am gael cyflwyno'n hunain i ti. Eto am i ti rannu dy hun gyda ni. Am i ti, Brenin y Brenhinoedd, arglwydd Iesu Grist, ddod i'n ceisio i chwilio amdanom ni. Fe aeth y Doethion ath geisio di. Helpa ni na arglwydd i ofyn ac i ddgeisio, ond gwybod dy fod ti mewn gwirionedd. Ac yn gyntaf oll, wedi chwilio ac wedi'n ceisio ni ac wedi gwneud dy hun ar gael ar yn cyfer ni ac i ddeyrnasu trosom ni hyd byth. Fel y mae pobl ar yr ystwyll yn rhoi'r llythrennau ar eu tai ac yn gofyn ar ei ti fendithio'r tŷ hwn arglwydd. Dyn ni'n gofyn i ti fendithio'n cartrefi ni yn y dyddiau yma. Cadw ni arglwydd mewn diogelwch. Bydded i ninnau bob un ohono ni. Wybod yn bod ni yn ddiogel dan arwydd y gwaed, yn ddiogel yn dy deyrnas di dy hun, bod genna ti ofal am bob un ohono ni, a bod y bydoedd hyd yn oed yn dy ofal di o arglwydd. I chdi dyn ni'n cyflwyno'n hunain. Yn cyflwyno pawb sy'n meddwl ni y bore yma hefyd, gan ddiolch i ti am adferiad i rai, yn diolch i ti am dy gwmni eto gydag eraill sydd yn yr ysbytai neu mewn gwendid. A da ni'n gofyn i ti fod efo pawb sydd yn gofalu. Dyroedd nhw dy nerth, yn enwedig mewn yn ysbytai ni y dyddiau yma, i fod yn dyfal barhau, i fod yn para'n gryf. A da ni'n gofyn y pethau hyn yn denw di arglwydd Iesu. Dwch i ni ymuno i rannu'r bendith efo'n gilydd. Gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a byddo gyda ni oll o'r awr hon hyd byth. Amen.